Kedukdet atum aphan kerapdun henlo monit pen akero lapen ahirjume ta kelong. Kedamtang Matijong niphai 14 arni Langhin constituency keparlo Langhin abarim BLT asai hem along abarim BLT amaiphu Santanu Basumatary pen japonsi kachongdat atum aphan akejoi pen choi kar-om keronpon. Abarim BLT amaiphu pen nangkethandun ateng ke non kangsam apor ahut penang an kachongdat atum ke choi kar-om kacholong thekthe atum do. Laso ajok kangsam pen aduk kedo thekponlong. Athe kachongdat atum ke mena an esan kechoji aphansi chongdat chot anvet. Laso ajok abarim BLT Welfare Society atum pen mathasi akejoi pen kerap piponlo pusi ningjepon. বহুত দিনৰ পৰা ভাবি আছিলোঁ, যিহেতু আমি x BLT welfare society হৈ পেলাই দুখীয়া, যোনে তাৰমানে ভাত এসাঁজৰ কাৰণে অসুবিধা, আৰু তেখেতসকলে এই ঠাণ্ডা দিনত গৰম কাপোৰৰ কাৰণে বহুত হাহাকাৰ কৰিবলগীয়া হয়, যাতে এই এখেতসকলক আমি অলপমান যদি সহায় কৰিব পাৰোঁ, এইটো আমি নিজকে, কি কয়, বহুত ধন্য মানিম বুলি ভাবি আছিলোঁ। আজি আমি বাস্তৱত 150 জন মানুহক আমি দিম বুলি ভাবিছোঁ। আজি এই পবিত্ৰ ৰাতিপুৱাত দিনত আমি এইটো আৰম্ভ কৰিছোঁ, যাহাতে দুখীয়া শ্ৰেণীৰ মানুহ। Phuloni pen Dirchuna Rongpi lapen Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live.